الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kemudian ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم حب المساكين والتواضع لهم والمنفردة من مجالسة الأغنياء من غير احتقار لهم عملا. Sebagian daripada kemuliaan akhlak orang bahari, mereka itu katuju dan cinta di dalam hati mereka terhadap orang nang miskin. Miskin ini, والتواضع, dan mereka itu merendahkan diri, لهم, kepada orang nang miskin tadi. والمنفرد من مجالس الأغنياء, dan mereka itu enggan daripada duduk-duduk lawan orang-orang nang kaya. من غير احتقار لهم, bukannya mereka itu mahindari orang kaya itu, bukannya mahinakan orang kaya itu tadi, عملا, pada gawian tah. Tapi naik ke atas sedikit, nah, ulangi sedikit di atas. Dua, tiga, empat baris dari atas. وكان أبو قلابة، ومن أخلاقهم رضي الله عنهم تقديمه عمل الحرفة والصنعة. Di bawahnya, satu, dua, tiga, empat, lima. وقد كان أبو قلابة. Dan adalah Abu Qilabah radhiyallahu anhu yaqulu, berkata Abu Qilabah, ujar Abu Qilabah apa? إذا كان الرجل في المعاش سعيا فهو أفضل من الجالس في المسجد. Ujar sidin, orang nang bausaha sakuat tenaga pada mencari kehidupan dunia itu lebih afdal daripada orang nang dudukan di dalam masjid. Dudukan ini baamal, artinya baamal. Nang amal itu daripada di luar pada nang wajib. Lebih baik bagawi, bahimat, atau berjuang bagawi katimbang di dalam masjid. وقد كان أبو سليمان الداراني, dan lagi Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah ta'ala yaqul, berkata sidin, ليس الشأن أن تصف قدميك, ya, للعبادة وغيرك يتعب لك. Bukanlah jar sidin satu keadaan itu bahwasanya terbagi dua. Membagi oleh ikam akan dua batis ikam, satu batis di ibadah, satu batis usaha. Bukan nang kaya itu maksudnya. Bukan kaya itu. Apabila ibadah, ibadah, tuntung baibadah, bagawi, itu maksud sidin. Waktu ibadah ada, waktu bagawi ada. Ikam kada kawa jar sidin maandak dua batis itu sekaligus. Sabalah masalah ibadah, sabalah masalah dunia. إنما الشأن, hanya saja sidin keadaan itu, أن تحوز رغيفك في بيتك. Contoh, lebih baik ikam أن تحوز, maulah adonan, maadon, mangaringakan akan rote nang ada di rumah ikam. untuk dimakan. Tsumma ta'allaqahu, kamudian ikam gantung akan roti nang baadon tadi, ikam gantung, digantung tu maangin-anginakan supaya lakas karing. Lebih baik itu nang ikam gawi. Hanya usaha, mautamakan usaha dulu. Wa tusalli, dan kamudian ikam malaksanakan ibadah. Fala tubali. Bukan sebaliknya. Ba'da dzalika, sesudah itu. Dan bukanlah tubali ba'da dzalika bidakdakil ba. Ikam sembahyang, tapi di dalam hati ikam ada harapan sesudah ikam sembahyang. Ini tadi makan, tuntung makan roti, dijamur, dijamurnya, digantungnya supaya roti tadi lakas karas. Kemudian imbah tuntung gawian dunia, inya baibadah. Tapi inya baibadah tadi, fala tubali ba'da dzalika, tapi hatinya sambil baharap bi ayyi dakkin dakkil bab, maharap ada nang mangatuk rumah. Urang baibadah cuma baharap kalau pina ada nang mambari baras kah, mambari apa kah. Maksud sidin lah, lebih baik ikam manggawi dalam rumah ikam masakan atau persediaan nang ada di rumah ikam. Umpama parut lapar, bamasak. Itu aja, imbah bamasak, sidin hanyar ikam baibadah dalam rumah. Jangan di rumah parut lapar, nang dimasak kadada, baibadah ai, tapi baibadah di rumah, tapi sambil baharap kalau-kalau ada nang mangatuk lawang, bi ayyi dakkin dakkil bab, maharap kalau-kalau ada nang mangatuk rumah, maantari makanan. Lebih baik ikam ada baisi makanan, dan makanan nang ada dalam rumah ikam itu, itu nang ikam masaki. Tuntung mamasaki, umpamanya di rumah ada baras, ikam jadi ada baras tu kanapa? Akibat bagawi. Ada ini kada sing gawian, baibadah ai di rumah. Bah, handak mamasak, kada nang dimasaknya kan bagawi. Tuntung baibadah tujuannya badoa, maharap kalau-kalau ada nang mangatuk dakkil bab, mangatuk lawang. Dengan tujuan tadi, mudahan ada nang mambari. Lebih afdal makanan ikam sorang nang ikam gawi. Nah, itu sudah. Bi khilafin, dengan bersalahan, man qama fi baitihi, urang nang baibadah di dalam rumahnya, yusalli, baibadah, wa laisa inda masyi, dan di sampingnya inya kadada baisi sesuatu nang ya'kuluhu, nang dimakan. Fayasbir. Nah, umpama ikam pangoler jua. Ngoler. Ngoler bagawi dalam rumah ai. Imbah dalam rumah ni baibadah, marasa parut lapar, karena ikam pangoler bagawi, maka diharap sabar. Sabar ai parut lapar, tiwas ikam kada bagawi. Walaupun ikam dalam rumah baibadah 1000 rakaat, baras kadada turun dari langit. Kamarin sudah diceritakan, wala yamturu dahabun au fiddatun minas sama. Langit kadada menurunkan hujan terbuat dari emas. Walaupun ikam dalam rumah, kadada. Apabila ikam rasa pangoler jua, parut lapar, ikam baibadah. Baibadah ni tujuan kalau pina, ya Allah, bari aku rajaki, kalau pina datang, pasti kadada, pasti kada datang rajaki, pasti dah. Apabila jar sidin ikam baibadah, makanan kada di rumah, tapi ikam badoa minta rajaki lawan Tuhan, pasti lapar. Apabila lapar terjadi, harap sabar, karena gawian ikam jua. Koler bagawi. Itu maksud sidin. Yang Yaquluhu fayasiru, maka jadilah kullu dakdakin, apabila urang nih baibadah di rumahnya sidin, baibadah di rumah, tapi kada ada nang dimakannya, maka menjadikanlah inya harapan lawan orang kullu, yasirru kullu dakin, kullu dakin bil bab. Nang diharapnya urang mangatok tuh, diharap. Musti kada nang mangatok. Apabila kada nang mangatok, kada mambari. Apabila kada nang mambari, kenapa? Salah siapa? Masuk. Itu kisahnya. Jadi handak baibadah ada gawian. Ya kalo tuh, handak menuntut ilmu ada gawian. Handak maajar ada gawian sampingan, usaha lah, atau gawian atau usaha nang menghasilkan dunia. Jadi kadada istilah nang kaya di dalam kitab ini, kelaparan dan lain sebagainya. Wa kana Sufyan yaqulu, dan berkatalah urang ini tadi, anna ma'ahu raghifan, bahwasanya kalau-kalau ada nang datang dan nang datang mangatok lawang tadi ma'ahu raghifan, inya mambawa wadai, harapan tadi. Nyatanya mustahil. Mustahil. Kaya apa aja sampai subuh kita berdoa mustahil. Habis aja. Sudah jelas kemarin sudah langit kadada menurunakan hujan emas dan hujan perak, kadada. Seharian kan dalam masjid sama seharian kelaparan. Ya kan? Ini kemakan mana? Harap-harap urang memberi, jangan harap. Hati harap gitu. Wa kana Sufyan bin Asad, Sufyan Sauri rahimahullah ta'ala yaqul, dan Sufyan Sauri berkata, adalah Sufyan Sauri, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin. Yaqulu li ashabikum, bapander bakata lawan kakawanan sidin, alaikum bil hirmati, handaklah kalian wahai kakawanan, bil hirmati, ada bisi usaha, ada bisi profesi, ada bisi kabisaan. Nang kabisaan itu bisa mahasilakan dunia lawan ikam, supaya jangan minta-minta. Fa inna amatan, maka sesungguhnya keumuman, kebiasaan. Fa inna amatan, kebiasaan. Maka sesungguhnya kebiasaan, man ata abwabal umara'i. Kebanyakan di sini urang nang kada bisi gawian tuh ya. Kebanyakan mereka itu mendatangi rumah-rumah pejabat, rumah-rumah orang baduit, tujuannya minta-minta. Nah, itu tuh. Innama atahum min hajatin, mereka sesuai keperluan mereka. Nah, supan kada? Supan. Apalagi urang pengetahuan, tahu masalah agama, bah, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah, tapi seorang tangan di bawah, banyak di bawah apa di atas. Modelnya tuh. Lain urang kada belampu, lain urang, ya kalau aja. Nah, urang jabah wajar, wajar aja jabah, ini kada jabah, makin kada jabah, makinnya babangat. Amun kada tangan di bawah, agama dijual, sorban, gamis, dijual. Mun ke rumah urang nang baduit, pejabat, pulang gonol. Minyak harum sapal, anu selendang lima, mana-mana ka manjalat. Anu gamis pahiritan kaya pengantin balima, maingkuti gamis tuh. Anu, mun ada urang baduit. Nah, itu pang sudah gawian wahini, itihi aja tuh. Mun ada papadaan nang bilang anu, ah, kada ada. Itu sudah umum. Fa inna amata, umum sudah. Umum, wahini umum. Umum. Mun nang kaya itu tadi umumnya. Kan umum kaya itu. Jadi seorang aja lagi. Seorang-seorang aja lah lagi. Belajar lawan urang nang katuju nang kaya itu, jadi hantu jua seorang. Ya lah. Mbak. Kan belajar lawan urang nang katuju menjual agama, surban, gamis, ini, atau belajar lawan urang nang katuju tangan di bawah minta-minta. Inya minta-minta kan jadi perampok kena. Ya lah, Pak Haji? Iya. Pasti itu. Kenapa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Sama-sama paham. Makanya hanya kaya itu jua ini kan. Jadi tak fa'lam, katahuilah olehmu zalika nang kisah kaya itu tadi ya akhi, wa'mal alaihi, dan gawilah atas, baamallah atas itu tadi, wattabi' salafaka, umpatilah olehmu, wattabi' salafaka, orang-orang pendahulu kamu. Walhamdulillah rabbil alamin, segala puji bagi Allah. Dan lagi wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum, sebagian daripada kalakuan kamuliaan, kalakuan orang bahari, mereka itu katuju lawan orang fakir miskin dan mereka ini merendahkan diri terhadap orang nang fakir miskin. Wan nafaratu, dan mereka itu enggan duduk-duduk lawan orang-orang nang sugih. Min ghairi ihtiqarin lahum, bukan dengan tujuan mahina orang sugih tadi, kada maunya. Kada hakun baparak lawan nang kaya itu tah. Nah, itu. Ada umum ini katuju. Katuju baparak, kalau ini dapat sawab-sawabnya. Mudah sapamintaan jua. Tumat minta, celotak banar. Nah, harap nang kaya itu balawasan, ya, kada mau sugih, kada mau baduit, bah, aur minta, bagawi koler jua, nah, ada ja kena si anu, ada ja si anu, ada ja si A. Maandalkan si anu, musia si anunya mati, kamana lagi? Surang kada bisa, kada apa-apanya, kamana lagi minta? Mengandalkan nang si anu, si anu, si A, si anu. Amalan pada gawian mereka. Biqauli sallallahu alaihi wasallam, dengan firman Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah yaqulu, berkata, berdoa, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin dan matikanlah aku dalam keadaan miskin. Wahsyurni, dan kumpulkanlah aku di akhirat nanti pada golongan orang miskin. Kenapa jadi sini katuju miskin? Karena miskin ini makam hamba, makam seorang hamba. Jadi orang miskin inya merasa kadada apa-apa, merasa kada bisa apa-apa. Apa aja tuh. Berbeda lawan orang nang merasa baisi. Nah, orang miskin ini orang kada baisi, ini makam hamba. Berbeda lawan orang makam baisi atau makam orang sugih. Makanya Rasulullah berdoa, Allahumma ahyini miskinan, hidup, jadikanlah aku ini sebagai orang miskin. Arti miskin ini kada baisi, kada merasa baisi apa-apa. Itu maksud miskin tadi. Wa amitni miskinan, kenapa sidin meminta mati pun dalam keadaan miskin? Karena orang nang paling lama dihisab dalam kubur dan akhirat adalah orang nang ada baisi harta. Nang lain capat aja hisabnya. Orang miskin ni kada ada hisaban, terkadang langsung aja lewat leh. Lewat. Orang-orang sugih misalnya banyak banar tatakunannya. Dapat di mana harta, menjerakan ke mana, nah banyak banar tuh. Banyak banar lintah-lintahnya. Itu tuh. Makanya Rasulullah kada bamasalah. Hidup kada bamasalah, mati pun indah bamasalah. Rasulullah aja minta, ahyini miskinan, jadikanlah aku ini hidup nang kaya orang sederhana. Handak nukar apa ada, nang kaya itu tah. Handak nukar apa ada, kaya itu tah. Mun diitihi rumah biasa aja, tapi mun handak nukar apa ada, itu tah iya. Bukan nang rumah nang gonol, ada. Nang gonol tu kada kawa guring. Ada nang mamikirakan, maling nih, ada maling nih, ada maling. Ini kada. Makanya Rasulullah, wahsyurni, jar Nabi, kumpulkanlah aku lawan urang miskin di dalam akhirat kena. Wa qad kana Sulaiman bin Daud, dan adalah Nabi Sulaiman bin Daud. Nabi Sulaiman anak Nabi Daud. Alaihima assalatu wassalamu ma'a ma utiya minal muluki idza dakhala masjida yajlisul masakina wa yaqulu miskinun jalisun masakinun. Bahari pernah terjadi Nabi Sulaiman, anak Nabi Daud. Sidin ini didatangakan dari raja, dari mulki raja. Sidin ini raja. Lalu suatu hari sidin datang ke masjid. Dakhala, masuk aja dalam masjidnya nih. Yajlisu, kemudian imbah masuk ke dalam masjid, sidin ini duduk lawan orang fakir miskin. Nabi Daud nih, Nabi Sulaiman, raja nih, raja, mana raja, mana nabi, mana rasul, masuk ke masjid. Di sidin ada fakir miskin, ditatai sidin duduk, mahimungi orang fakir. Nah, maulah senang. Ada kita koler, aja nang baduit, buhan baduit jadi kawannya. Nah, kadang-kadang nyawa mati nang baduit-baduit itu orang mangkatakan jua kata bala nyawa. Yaqulu, dan sidin berkata, wa yaqulu, dan berkata Nabi Sulaiman tadi, miskinun, berkata, orang miskin duduk, orang miskin dudukan lawan orang miskin. Miskinun jalisu masakina. Nah, itu. Orang miskin dudukan lawan orang miskin, ujar Nabi Sulaiman. Dan Sulaiman orang sugih. Nabi ini nah, raja pulang, rasul pulang, masuk ke masjid duduk. Ada orang pina tapi orang fakir tah, dikawani sidin duduk sini. Duduk situ, dudukan. Artinya sidin bapander kaya ini, aku ni miskin jua. Bakawan lawan orang, duduk lawan orang miskin sama yang madahakan seorang miskin jua. Maksudnya apa? Maksudnya miskin itu makam hamba. Arti miskin ini kada beisi apa-apa, miskin ngarannya. Nabi Sulaiman tuh. Itu pulang wa kana Isa alaihi salatu wassalam, dan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nabi Isa itu yahibu ayyunadiya miskinu. Nabi Isa di zaman Nabi Isa pulang. Nabi Isa ini paling katuju dikiau urang, ya miskin, wahai orang miskin. Katuju sidin. Walam yakunu ahabbu ilaihi illa hadzal isma. Aku di sini paling katuju dikiau urang-urang miskin. Paling katuju sidin. Mun kita dikiau urang miskin, sarik. Wahai miskin, bungul mana aja mendoakan susah aja. Padahal bagusnya itu nyaman doa. Doa itu doa iya. Ngarannya miskin di situ artinya kadada marasa beisi apa-apa. Miskin artinya, amun orang banyak berduit tapi dalam hatinya kada merasa apa-apa, miskin jua. Nah, ini makam hamba di situ kedudukannya tuh. Kekayaan itu relatif aja, relatif, bukan pilihan. Kalau pilihan berarti orang handak sugih, tapi itu relatif, siapa bagawi ada aja hasil. Masalah sugih kada sugih urusan Tuhan. Ada nang cukup, ada nang lebihan cukup, ada nang kurang lah, kurang lalu. Tapi asal bagawi ada aja dapat. Masalah banyak sedikit urusan Tuhan. Itu aja. Asal bagawi jua pemerintah. Ini maungut, nah maungut. Jadi di sini Nabi Isa aja katuju dikiau orang miskin, apabila dikiau miskin himung banar Nabi Musa ini. Nabi Isa ini. Wa kana Sufyan bin Sauri, dan Imam Sufyan Sauri rahimahullah ta'ala yaqul, mudahan Allah berikan rahmat lawan sidin, yaqul berkata, yakhtabiru aqlur rajuli bima idza jalasa bi jambihi ala bisatihi miskinun rabbul ilahiyati bi ghairi wudu'ihi fa in taqaddara minhu fa huwa naqisul aqli. Ujar Imam Sufyan Sauri, untuk mauji akal seseorang, bima idza jalasa, apabila inya duduk bahigaan lawan orang miskin, handak mauji akal urang tu nah, akal urang tu, akal orang ni sehat kah kada kah? Mun handak maujinya, duduk batatai orang miskin. Oke. Apabila orang itu nang duduk batatai, urang batatai lawan urang miskin, apabila inya duduk batatai lawan urang miskin, idza takaddara, inya marasa taganggu dengan urang miskin ini tadi, entah babau kah, entah apakah, berarti urang itu, urang nang taganggu ini fahuwa naqisul aqli, berarti akalnya kurang. Ikam mancium lah duduk urang miskinnya kada ada duit. Maka minyak harum kada kawa, babau. Babau, kaciuman bau. Mungkin bajunya kada batapas, kada basabun. Mungkin duitnya kada ada. Ikam handak mauji akal ikam, cerdas kah kada kah? Sehat kada akal ikam? Duduk di higa urang fakir miskin, apabila ikam marasa terganggu dengan urang fakir miskin tadi, berarti ikam, akal ikam kada beres. Kada beres berarti ikam kada waras. Berarti tawaras nang miskin tadi. Maksudnya kaya itu, pasti terganggu. Apabila ikam marasa terganggu dengan urang miskin, nah ikam duduk batatai, berarti ikam nang kada, ikam nang miskin sebenarnya. Tahu aja urang minyak harum kadada, ya lah, sabun kada baisi, mun babau apa itu, itu sudah pas, sorang abut, mah aja baunya ini nih, baunya. Ini urang miskin tadi kawannya miskin. Tahu aja sudah urang miskin. Sorang ribut, mah aja ini, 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 ini. Umpama, berarti akalnya mah kada, lain urang tu baduit, baju babau. Itu ngarannya kada miskin, tapi engken. Lain lagi nanta. Baju kada batapas saminggu. Maka minyak harum harga sejuta kan apa? Baduit. Duit aja. Nah, ini urang kada baduit lalu nah. Ngalu kepala kawan di higa. Nah. Apabila ikam marasa terganggu dengan urang miskin tadi, terganggu ini macam-macam, karena babau, karena macam-macam, gigi kada basikat inya. Kada baduit. Ikam taganggu. Nah, nang kaya itu pang urang miskin, nang kaya itu pang, nang kaya itu pang diri ikam kena. Apabila ikam sudah mati kena, gigi ikam babau jua. Bah mati, siapa menyikatakan lagi? Nah, handak mauji kecerdasan, handak mauji akal seseorang. Duduklah, suruh duduk di higa urang miskin. Mak balisah mana tu pang? Bungul mananya? Tatatai dua ngini. Uma ai. Kada kawa mangalap mata. Napanya? Mencium baunya aja semerbak. Kan? Apabila nang kaya itu sidin, fa in takaddara minhu, apabila seseorang tadi bi ghairi udhunihi, dan apabila inya tanpa diandaknya pisau, ala bisati miskin diandaknya pisau, dan bi ghairi udhunin, dan diandaknya di higa talinganya, fa in takaddara, dan apabila inya merasa terganggu dengan laki-laki dengan pisau itu tadi, maka sama seperti orang itu akalnya kurang. Kurang akalnya. Akal seorang nang kurang. Bakawan dua miskin ada terganggu. Seorang masih terganggu, berarti seorang nang terganggu ini seorang nang akalnya kada normal. Asal manusia itu dasar babau, paham lah? Ikam marasa kada babau, ya bungul banar. Bahkan kada duduk lawan urang miskin kalau tadi. Ikam asal tahu manusia ini babau. Kadada manusia ini nang bau harum tu kadada. Buktinya ketika mati adalah bau harum lah. Dan aneh itu miskin kalau bagarak tangan kada kawa, nukar minyak harum kada kawa, bagawi kada kawa, itu mati kalau kena tah. Ini lagi hidup takawan dua orang miskin, tatatai duduk. Lalu ikam terganggu dengan orang miskin ini tadi, kupiahnya lah babau. Apanya lah, ikam merasa terganggu, berarti akal ikam nang kada waras, aturannya ikam syukur. Taduduk lawan fakir miskin, jadi seorang kawa mamikirakan, nah, oh, kena aku mati nang kaya ini pang baunya. Kaya itu tah, ngambil hikmah di situ, oh, kena aku, anu, kain kapanku buruk, pakai tapihnya jua kena. Kaya itu kalo tah, nah, tatilanjang kena aku dalam kuburannya, rabit tapihku jua, kain kapanku. Jadi malihat urang fakir miskin itu, senang. Nah, tetap. Jadi di sini handak mauji akal seseorang, apabila inya duduk lawan orang pakir, taganggu inya. Seorang nang taganggu nih, tetap taduduk lawan pakir, seorang taganggu karena gawiannya, karena baunya, karena apanya. Berarti akal seorang kada waras. Akal orang miskin tadi waras. Kenapa kada waras seorang? Seorang kada bapikir, orang tu seorang nang bapikir. Manusia ni kada nang harumnya. Inya kada bisa gigi babau banar, bau haring-haring. Pernah ya, seorang kena mati kaya itu jua, bau haring jua. Kan bau haring jua. Sama aja, ini babarannya. Mun ikam merasa terganggu, berarti akal ikam kada waras. Ya lah. Itu ja sidin bahwa naqisul aqli, akal ikam nang kada waras. Nah, tuh. Wan nabi-nabi nya katuju lawan nang fakir miskin ini tadi. Wa kana Fudail bin Iyad, dan Fudail bin Iyad rahimahullah ta'ala yaqul, berkata, balaghana anna nabiyyan minal anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Minal anbiya'i alaihim assalatu wassalamu. Jadi khabar dari anna. Anna balaghana, telah sampai kepada kami salah seorang daripada para nabi, salah seorang dari, seseorang dari nabi alaihi wassalatu wassalam, mudahan para nabi-nabi itu mendapat kesejahteraan. Qala, berkata, ya Rabbi, kaifa li anna a'lama ridhaka anni. Lalu ujar ini kisahnya nah, ada kisah ujar Fudail bin Iyad, kisah ini bersanad diceritakan bahari ada seorang nabi di antara nabi-nabi Allah. Seorang nabi ini berdoa, batakun lawan Allah, wahai Allah, kayapa aku mengetahui pian itu katuju, kayapa pian itu redha lawan ulun, ulun handak tahu kayapa, ulun ni handak tahu pian itu apabila redha, apabila pian redha, ulun handak tahu kayapa. Ulun handak tahu caranya. Ulun handak tahu apabila pian redha tu nah, ulun handak tahu apa cirinya. Ciri pian redha lawan urang tu apa cirinya? Ujar Fudail bin Iyad mengesahkan nabi, ada seorang nabi nang batakun lawan Tuhan. Lalu ujar Tuhan apa? Fa-auhallahu ta'ala ilaihi, maka Allah mewahyukan lawan urang, lawan nabi nang batakun tadi. Batakun. Lalu ujar Tuhan bapirman ilaihi, anna anzara ridhaka, anna anzara ridhakal masakina anka. Ikam handak tahulah? Ikam handakkah malihat aku ini ridha? Ikam handakkah tahu kaya apa aku ridha dan malihat aku ridha? Ujar Tuhan, ikam handak tahu aku ridha, yaitu ikam malihat urang fakir miskin dengan senang. Apabila ikam senang lawan fakir miskin, aku senang jua. Apabila ikam kada katuju lawan fakir miskin, aku muar jua lawan ikam. Itu jar Tuhan lah. An anzura ridhaka, ikam handak malihat keridhaan, apabila ikam ridha lawan fakir miskin, aku ridha jua jar Tuhan. Tapi apabila ikam muar lawan urang miskin, aku muar jua lawan ikam. Itu tuh. Handak tahu aku ridha jar Tuhan. Ikam handak tahu aku ridha, satu aja, apabila ikam ridha lawan urang miskin, aku ridha lawan ikam. Itu aja. Apabila ikam kada katuju lawan urang miskin, aku kada katuju jua, aku muar jua lawan ikam. Nah, itu tuh. Waruwiya, dan diriwayatkan, anna Aba Bakrin, bahwasanya Abu Bakar, anna Aba Bakrin Siddiqa, anna Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu. Diriwayatkan orang bahwasanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mudahan Allah berikan rahmat, meridai sidin. Jazira jama'atan min ahli suffah bi amrin balaghahu. anhum radhiyallahu an jami'i, fabalagha dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala lahu. Diceritakan orang pulang bahwasanya Abu Bakar, pernah terjadi Abu Bakar radhiyallahu anhu ini, sidin pernah menegur satu kelompok daripada ahlu sufah. Ahlu sufah ni orang nang miskin, kelompok orang miskin, orang-orang sakit lah, orang miskin. Pernah Abu Bakar menegur bi amrin, pada satu masalah. Lalu imbah Abu Bakar menegur ini, balaghahu anhum, maka sampailah daripada kisah itu, an jami'in, daripada kesemuanya tadi, kepada Rasulullah. Sampai habar Abu Bakar menegur orang-orang miskin. Sampai habar itu kepada Rasulullah. Faqala lahu, lalu Rasulullah bersabda, lahu, lawan Abu Bakar, "La'allaka ya Aba Bakrin aghdaituhum. In kunta aghdaituhum faqad aghdab rabbuka." Ujar Allah Ta'ala, ujar Nabi, "Wahai Abu Bakar, apakah ikam marah, memarahi akan orang miskin itu? Apabila engkau memarahi mereka, maka Allah marah jua lawan ikam," ujar Rasulullah. Ujar Rasulullah. Ujar Rasulullah. Faqala, lalu berkata, qala, lalu menjawab. Fadhahaba ilaihim Abu Bakrin, maka baranai. Faqala fadhahaba, lalu pergilah Abu Bakar ini kepada ahlu sufah tadi, orang-orang miskin tadi. Ahlu sufah ini orang miskin, nang bajunya itu terbuat dari karung atau dari kulit domba nang kasar. Itu bubuhan sufah ni hanya sakit kadada. Itu ya. Sakit banar. Hidup sehari habis sehari. Ada kita hidup sehari rumah ada. Ada menyewa pulang rumah. Di mana miskinnya kita? Kadada jua aja. Tapi aku menyewa, ada jua, ada duit jua menyewa, ada duit. Aku jar kada bisi rumah buhannya ai, aku menyewa. Eh, ikam menyewa tu urang baduit. Apabila kawa menyewa rumah, berarti baduit. Coba dah orang guring di bawah jembatan, tempat guring di masjid, mengganyakan kaum. Ayo, mana begawi? Mengganyakan kaum beribadah, makan masing mah. Maksud baduit jua masih. Masih duit. Jadi kadada nang sakitnya kita nih. Kadada nang sakitnya. Nang marasa miskin tu ikam, ikam nang marasa miskin, tapi ujungnya handak minta min. Nah, itu tujuan ikam. Ada orang marasa miskin tu kehambaan, marasa aku ini kadada daya, hamba. Nah, itu ada di kada, aku miskin harta, aku kada sing barasan, itu nak minta. Minta nang digawian. Walau begal. Aku rumah ikam ja, aku gawian kadada, tapi rumah ada. Aku kam kada bisi rumah, tapi kawa menyewa. Berarti baduit ah. Ah, duit aja. Berarti kada bisi rumah sewaan. Aku kam bisi rumah, jaman musim hujan tumbus atapnya. Bayar atap manukar anu tu nang kadampul, saban kadampul tatutupi jua. Tutupi aja. Lalu apa? Faqala fadhahaba ilaihi, maka kembalilah Abu Bakar kepada bubuhan ahlu sufah. Wa ta'attafa bihim, dan berkelakuan baik Abu Bakar bihim lawan bubuhan ahlu sufah tadi. Imbah mendatangi, mambuliki, lalu berbuat baik lawan bubuhan ahlu sufah, karena Rasulullah berkata itu, bersabda, wa qala, dan berkata Abu Bakar. Ujar Abu Bakar bertanya, la'alla aghdabtukum, apakah, ujar Abu Bakar nih sambil duduk-duduk baik-baik, ujar Abu Bakar, adakah aku menyakiti, adakah aku marah kepada kalian? Faqalu, lalu bubuhan ahlu sufah ini menjawab, la, kadada Abu Bakar ai. Ikam kadada mamarahi kah kami? Apabila kada mamarahi, jar Abu Bakar, berarti mereka ini katuju lawan aku. Apabila mereka katuju lawan aku, berarti Tuhan katuju jua lawan aku. Apabila Tuhan katuju lawan aku, berarti Nabi Muhammad katuju jua lawan aku. Maka itu gawiannya. La, kada, jar buhannya. Wa yaghfirullahu laka, malahan pulang bubuhannya ni mandoakan, mudah-mudahan Allah maampuni ikam, ya Aba Bakrin, wahai Abu Bakar. Mandoakan apa? Doakan. Wa qad kana Abdullah bin Abbas, dan telah diceritakan orang bahwasanya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, mudah-mudahan Allah berikan ridho kepada mereka berdua. Yaqulu, berkata, atba'ul anbiya'i fi kulli zamanin al-fuqara'u wal masakinu dunal aghniya'i wal mutakabbirini, wal mutakabbirina. Adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum yaqulu, berkata, mudah-mudahan Allah berikan ridho lawan sidin dan dengan abah sidin. Sidin ini berkata, jar sidin, atba'ul anbiya, orang-orang nang maumpati Nabi, fi kulli zamanin, tiap-tiap zaman, dari Nabi Nuh, Hud, Saleh, sampai Nabi Muhammad. Nang maumpati bubuhan Nabi ini siapa? Setiap zamannya al-fuqara wal masakin, orang-orang fakir dan orang miskin. Nang maumpati bubuhan Nabi ini, nang maumpati ajaran-ajaran buhan Nabi, nang mengikuti ajaran-ajaran dan menjalankan ajaran buhan Nabi, itu adalah orang fakir dan orang miskin. Kadada nang umpat lawan Nabi itu orang sugih, ataupun nang umpat lawan Nabi itu orang-orang nang sombong, kadada. Pasti orang sakit, orang miskin. Miskin, miskin, ada nang miskin harta, ada nang miskin hati. Kalau miskin hati ini berarti hamba Allah, hamba Allah. Artinya, nya kada merasa bisa apa-apa, hamba Allah. Orang itu. Nah, jar sidin, kadada nang umpat lawan bubuhan nabi-nabi itu nang sugih-sugih, kadada. Mulai zaman Nabi Nuh, pasti nang sakit-sakit bersepeda, nang umpat dua nabi nih. Anu, apa namanya tu? Ya, cakar lima. Anu, umpat dua nabi tu. Nabi apa aja pasti nang umpat tu urangnya miskin dan fakir. Pasti sudah. Apabila ada nabi, ikam itihi sidin mulai Nabi Hud sampai Nabi Nuh dari Nabi Muhammad, ini nang 25 nabi dan rasul, belum lagi nang rasul-rasul aja, belum nang nabi-nabi aja. Nang sekitar 12.000, 24.000 nabi dan nang bapangkat nabi 12.000, nang bapangkat rasul 12.000, nang bapangkat kesemuanya 24.000. Kalau nang bapangkat nabi dan rasul 25 ikung. Kesemuanya ini mereka, lihati aja, umatnya itu orang miskin. Nah, umpat dua mereka itu orang miskin. Kadada, lihati aja, buhan nabi-nabi itu anak buahnya orang sugih, kadada. Kadada. Kenapa juga kadada? Apabila ada, berarti lain nabi. Itu tetap itu ciri khasnya. Apabila nang umpat lawan nabi itu orang-orang sombong, raja, apa, orang sugih, berarti lain nabi orang tu. Berarti nabi mata duit. Nah, nabi mata duit tentunya. Bang, mun kada bamobil, mun kada baduit, kada maunya. Ikam berapa rumah? 10. Di sini ikam duduk. Tuh, ikam pang sudah tinjak dikit-dikit. Mulih kah? Sudah mulih. Nah, itu namanya ada wahini nabi gadungan. Setiap zaman urang nang maumpati nabi atau maumpati rasul ini pasti kebanyakannya urang miskin. Ada miskin harta, ada miskin hati. Ada miskin yang lain. Kalau ada nang umpat dua nabi ini langsung, lain nabi ngarannya. Lain rasul ngarannya. Dunal aghniya wal mutakabbirin. Kadada urang kaya ataupun urang nang tinggi derajat, pejabat kah. Lihati aja Nabi Yusuf, musuhnya Fir'aun. Nabi Yusuf nih raja, anu, menteri, raja musuhnya. Adalah raja nyakun umpat dakun kalo. Itu pulang Nabi Sulaiman, nah, sidin raja. Raja, anak buah sidin, karena sidin raja, anak buah sidin ini seluruh makhluk, dari manusia termasuk jin. Kadada jua nang sugih jinnya. Nah, terdengar jin sugih. Kada. Nabi Muhammad pulang, ya Nabi Isa maginnya. Sakit pada kaya Nabi Isa tuh. Rumah aja kada beisi. Hari ini diam di sini, hari ini diam pindah ke hutan, isuk kena pindah ke bawah gunung. Itu Nabi Isa tuh. Rasulullah itu jua, ada jua sidin, ada nang sugih lah. Ada. Ada banyak fuqara nang sugih ada, tapi baik. Nang sugih itu luarnya sugih, tapi hati miskin urangnya. Dan tahidun urangnya kawa dihitung. Paling Utsman bin Affan, Jubair bin Awam, nah ada duit lah. Nang lainnya mah Abu Bakar, Umar, Ali, nah kada jua. Ada duitan jua kita. Ada kada duitan ini kada terlihat baharta. Nah, itu termasuk dari itu. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi tawadu'an lil fuqara'i. Bahwasanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini manusia nang paling bersangatan menghormati kepada orang fakir. Tawadu'an tu menghormati, menghormati kepada orang fakir. Sidin ini Nabi, Rasulullah ini Nabi dan Rasul, tapi urang nang paling menghormati terhadap urang fakir miskin. Kadada lagi nang lebih tinggi penghormatan terhadap urang fakir kecuali Rasulullah. Wa kana, dan Rasulullah, idza jalasa indahum, apabila Rasulullah ini dudukan, ya, dudukan lawan urang fakir. Yada'u rukbatahu ala rukbati. Sidin maandak lintuhut sidin di atas lintuhut bubuhan urang fakir. Artinya duduk tu rapat, nang kaya dudukan urang saruan lah. Rapat lagi. Jadi, anu, lintuhut Nabi di atas lintuhut urang fakir. Di sebelah sini pulang kan sebelah kiri, batis lintuhut urang fakir di atas lintuhut Nabi, sebelah kanan lintuhut Nabi di atas lintuhut urang fakir, sebelah kiri, lintuhut kiri di atas lintuhut kiri Nabi, lintuhut urang fakir miskin. Kaya itu tuh. Urang basaruan tuh kaya itu. Jadi Nabi ini lawan urang fakir miskin tuh menghormati. Kadada segan. Di sini paha urang, kepala lintuhut urang diandak sidin. Jadi lintuhut urang diandak sidin. Jadi kepala lintuhut sidin di atas lintuhut urang. Tapi apabila ada nang datang sebelah kiri, lintuhut sidin nang ka bawah, lintuhut urang miskin nang di atas lintuhut nang Nabi. Batumpang kaya itu ngarannya. Sampai nang kaya itunya Rasulullah, wa yaqulu, dan sidin berkata, "Innama ana abdun," ujar Nabi, aku ini adalah hamba jua. Hamba ajlisu, hamba, aku ini hamba dan hamba duduk. Kama yajlisul abdu, sebagaimana duduknya hamba. Aku ni hamba. Karena aku ni hamba, makanya aku duduk, jar Nabi, nang kaya seorang hamba jua. Jangan pas kita, aku ni urang miskin. Urang miskin duduknya, nah, duduk. Karena aku miskin, makanya aku duduk, jar Nabi, nang kaya duduknya urang miskin jua. Pakasakan, pakasakan. Nah, kaya itu maksudnya. Aku hamba, maka aku duduk sebagaimana seorang hamba. Aku miskin, duduk aku nang kaya duduknya urang miskin. Kaya itu jar Nabi. Aku miskin, jar Nabi, aku hamba. Duduk Nabi, datang. Kapala lintuhut urang fakir miskin sebelah kanan ni ditindihi sidin, diandaki sidin kapala lintuhut sidin. Jadi kapala lintuhut urang nang sebelah kanan ni di bawah lintuhut sidin, kapala lintuhutnya di bawah, di atas. kepala lintuhutnya di bawah kepala lintuhut Nabi. Itu pulang ada nang datang, duduk pulang di sini babaris tadi. Urang nang hanyar datang ni kepala lintuhutnya pulang baandak di atas kepala lintuhut Nabi. Itu tumpang ngarannya, mangarti lah tu. Duduknya kaya apa? Nah, saikung kaya ini, saikung kaya ini. Nah, kaya itu. Nah. Ujar Rasulullah, aku ni hamba, duduknya seorang hamba ni kaya ini pang. Aku ini orang miskin, orang miskin kaya ini pang duduknya, nah, bakakasakan. Lain urang sugih, urang sugih duduknya babirangkang, luas banar duduk, birangkang. Nah. Wa fil hadis, dan sedikit lagi dalam hadis Nabi, min sirrihi, ay yatamassala lahu min sirrihi, dan daripada hadis min sirrihi, daripada rahasianya. Siapa, ujar Nabi, ay yatamassala lahu nasu fayauman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dalam satu hadis, ujar Nabi, siapa haja nang merumpamakan bagi seseorang tadi oleh manusia, maka hendaklah orang itu menyediakan tempat duduknya di dalam api neraka. Artinya apa? Hadis Nabi bapander nih. Jar Nabi, apabila ikam maumpamaakan oleh manusia daripada rahasianya, maka hendaklah inya menyediakan tempatnya sorang dalam api neraka. Maksudnya kaya ini, ujar Nabi, aku ini urang miskin, aku ini hamba, kada perlu aku dihormati, ujar Nabi. Magrib ni nyaman pang guring mata. Ujar Nabi, ujar Nabi, aku ini kada perlu dihormati. Siapa nang melihat aku ini mulia dan inya memuliakan aku, maka hendaklah orang itu menyediakan tempat duduknya di dalam api neraka. Ujar Nabi. Supaya apa? Supaya urang fakir miskin ini kada segan lawan Nabi. Amun Nabi kena, urang melihat Nabi, otomatis marepotakan urang haratan dudukan, urang haratan dudukan, contoh urang haratan dudukan, datang Nabi, badirian urang miskin nang dudukan ni badiri, daripada menghormati Nabi, marepotakan urang kada. Marepotakan. Rasulullah kada hakun. Lalu ujar sidin, lam yatamassal min sirrihi, siapa haja dari rahasianya, ay yatamassalu lahun nas, siapa nang maumpamakan daripada manusia, memuliakan daripada manusia, maka hendaklah di hari kiamat tadi inya menyediakan tempat duduknya, tempat kembalinya di dalam api neraka. Hanya Rasulullah tu indah. Sidin tu urang mulia, tapi indah dimuliakan. Ngerti lah? Kanapa sidin indah dimuliakan? Sidin indah marepotakan urang, nah, itu maksudnya. Jadi sidin datang langsung duduk. Baik datang lawan urang kafir, urang fakir miskin, nah, langsung duduk, dan duduk sidin ini duduknya nang kaya urang fakir. Urang fakir duduk basila, sidin basila jua. Nah, mana hanyar datang sidin, kepala lintuhut urang ni tindih sidin kaya ini, nah. Jadi kepala lintuhut Nabi di atas kepala lintuhut urang miskin. Datang pulang ka nang saikung urang fakir miskin, duduk di higa Nabi sebelah kiri, tarik Nabi sini kam. Anu maangkat urang ni handak duduk jua. Jadi kepala lintuhut urang nang sebelah kiri ini baandak di atas kepala lintuhut Nabi nang sebelah kiri. Amun urang malihat tu lah tanganga, eh, Nabi, kanapa bubuhannya ni kada menghormati? Kaya itu lah. Nabi kada dihormati. Kaya itu lah. Padahal ujar Nabi apa? Aku ini hamba jua. Aku lah hamba. Kada perlu dihormati lagi. Lima. Manusia jua aku. Artinya Nabi ini kan, Nabi ini menghormati fakir miskin. Sudah miskin, miskin urang. Sudah fakir, fakir, mencari Nabi kena badirian lah. Menyalami dua Nabi, repot, marepotakan urang. Ada kita kada katuju marepotakan. Ya kan? Katuju. Mun kawa, mun surang datang ni urang badirian barataan. Ya kah? Nang lumpuh kah? Nang bakursi roda kah? Badirian manyambut surang datang nih, manyambut surang, mual banar itu. Gila hormat. Kahandak tu mun surang datang dihormati, badirian urang barataan. Jadi pas surang datang ni pulang, basalaman ni surang ni barataan mancium ka tangan surang, nang tuha kah, kakanakan kah, ciumi ja. Amun ada nang kaya itu urang, ustad kah siapa kah, ciumi lawan ingus-ingusnya. Andaki dahak, kaya itu. Rasulullah aja kada hakun. Amun ada nang kaya itu, berarti takabur banar urang tu. Bajalan baenggang. Bajalan baenggang. Amun kada baenggang, papan. Amun ada urang nang kaya itu, nah, bajalan kaya ini. Baenggang. Apabila datang, urang badirian barataan, menghormati. Oh, kahandak nih. Rasulullah aja kada, pas datang, cap, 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 duduk, blok, sini duduk. Kada nang pina asa, nah, kaya itu, pina nang basa-basi itu kan lebih, Rasulullah tu kada mau basa-basi, kada mau merepotakan urang. Kenapa Nabi tu? Ada surang katuju banar, katuju banar nang seremonial, seremonial, salaman, cup kaka, cup kiki. Pabila tuntungnya, bajam-jam cup kaka, cup kiki, cium kanan, cium kiri, sanyum-sanyum. Rasulullah kada mau kaya itu. Musti ada nang mangantuk, kada hakun sidin. Bila ada nang mangantuk, sidin kada hakun. Musti ada fakir miskin nang taguring, aku datang badiri, pas inya takajut, raum, mati. Siapa tanggung jawab? Nabi ja kada hakun nang kaya itu. Kada hakun, Nabi nang paling mulia, seorang nang masih babau hambis nang datang. Ada seorang bagadai. Mun surang datang, urang badirian, menghormati, betuk lah, anu, basalaman, manciumi pulang ka tangan surang. Amun urang kada mancium, disuruh. Masa ustad tu manyuruh ka muha, mancium tanganku babarakat, bungul banar itu. Ada jua nang mancium tadi tatangis-tangis, mun sasingut kada balalap. Kenapa jar manangis banar di tangan guru? Oh, jar, rupanya inya insaf nang jar. Jar guru, tobat inya atas dosa-dosa. Bukannya tobat pang guru ai jar, sasingut ulun takulilit. Ada nang masam, Ustad, basalaman, kada haingan lagi, bahingusan nang basalaman, basalamannya bahingusan. Diulahnya tangan Ustad ini tadi anu, tisu, dipalit-palitnya kanan kiri, uma Ustad, teh habang, habang hijau muha. Ini masih panyangitan, kada usah jadi Ustad. Mbah Rasulullah, ruhama bainakum, Rasulullah kasih sayang, tapi seorang handak minta cium, tapi diandaki urang anu hingus, sarik. Amun nang kaya itu, mun makanya ni kaya itu, kita ni kada tahu manusia ni musimnya ada nang bahingusan, ada nang badahak. Jadi pada iya mun pacangan indah badahak, jangan basalaman aja. Ada nang pintar kena cuh jawabannya. Nah, jar, maaf guru lah, ulun anu, flu berat. Gara-gara salam, salam, salam. Itu Rasulullah nanti. Jadi jar Rasulullah, siapa nang maumpamakan akan sesuatu, maka hendaklah ia menyediakan tempat duduknya di hari kiamat nanti di dalam api neraka. Artinya apa? Jangan merepotakan orang. Itu aja. Seorang tuh jangan, seorang jangan merepotakan orang. Seorang jangan maulah orang repot, gitu aja. Walaupun ikam umpamanya orang sugih, ikam besurban, jangan jua merepotakan orang. Nah, lain kada besurban, ikam besurban. Orang kada babuntut, seorang babuntut, surban warik. Mun babuntut warik. Jangan itu. Rasulullah jua sampai jadi apabila ikam bubuhan ikam nih mamuliakan orang, ikam kada mulia, ikam nih kada mulia, ikam nih hamba jua, ikam nih orang miskin jua, tapi ikam handak minta hormati, handak minta hormati, seolah-olah ikam nih hormat, maka hendaklah ikam itu menyediakan tempat duduk di hari kiamat karena di dalam api neraka. Kan disuruh sidin gitu. Rasulullah nang. Lalu apa? Ada nang anu, sahabat. Qultu, lalu jar nang pangarang kitabnya. Makna hadis, adapun makna hadis, yatamassalu. Ay yatamassala lahu nasu. Maknanya, kama qalahu ba'dul ulama. Ay yuhibbul wuqufan nasi baina yadayhi wa huwa jalisun, kama yaf'alul muluka wa ba'dul masyayikhil azmi. Wallahu a'lam. Di sini kayak ini. Makna hadis, ay yatamassala lahun nas itu maknanya apa? Maknanya kama qala ba'dul ulama, sebagai maknanya ini pernah para ulama mengatakan bahwasanya makna hadis tadi, ay yuhibbu, banyak nang katuju para ulama nih, banyak urang nang katuju manusia ini badiri di hadapannya apabila inya datang. Itu maksud hadisnya. Itu tuh, di baris itu tuh. Wuqufun nasi baina yadaihi wa huwa jalisun. Sedangkan manusia ini datang duduk, inya datang, kahandaknya urang badiri, dirian. Nah, ini nah, urang-urang nang kakaya ini kan jadi nang menyediakan, nang basadia maulah api, maulah kadudukan seorang di dalam neraka. Dan gawian-gawian nang kaya ini, yaf'alul muluk, banyak digawi oleh buhan raja-raja. Wa ba'dul masyayikh, dan sebagian para ulama-ulama dari negeri Ajam, selain pada bangsa Arab. Banyak para ulama-ulama katuju nang kaya itu. Amun sidin datang, badirian. Amun surang kada badiri, sidin sarik. Gila sidinnya banyak. Gila hormat. Wallahu a'lam. Wa kana Anas bin Malik, dan Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqulu, berkata, "Lam yakun ahadun ahabban ilaina minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza warada alaina la taqumu lahu lima alima min karahatihi lidzalika illa Hisan bin Thabit." Dan lagi diceritakan oleh Anas bin Malik berkata, "Lam yakun ahadun ahabbu ilaina minan nabi." Kami kada suah manamui seseorang nang lebih cinta, nang lebih kami cintai, tidak ada dari satu orang pun nang lebih kami cintai kecuali Nabi. Wa kunna, dan kami, idza warada alaina, apabila kami mendatangi Nabi, la taqumu, Nabi kada mau badiri. Kada mau badiri. Kada mau sidin badiri. Kada mau badiri sidin. Ada kita ya kalau urang datang badiri. Badiri. Di sini kada. Kita datang ke rumah sidin, bilang di sini, sini kada badiri, sini duduk ah. Duduk aja. Nang belangnya otomatis duduk jua. Jua kaya itu lah. Artinya sidin kada hakun dihormat, kada mau marepotakan urang, itu nah. Lam taqumu lahu, dan kada mau Rasulullah tadi badiri, lima alima, dan tidaklah kami mengetahui, dan wa alima man min karahatihi, kami mengetahui karena Rasulullah kada katuju dihormat, lidzalika, untuk nang dihormati tadi. Nabi itu katujunya kaya ini aja. Assalamualaikum, salam, sudah. Kaya itu. Katuju sidin kaya itu. Kada nang, "Assalamualaikum." Manyurung ke tangan, urang salaman aja kada. Mul badan itu. Makanya nambah berkat pada tangan, hampisnya tangannya. Allah. Nabi aja kada hakun lah kaya itu. Nabi itu katuju praktis. "Assalamualaikum, wahai Rasulullah." "Waalaikumsalam." Sudah balik sidin. Kalau urang tu jangan datangi sidin. Kenapa? Marepotakan urang kan, urang hatan bagawi, malapas ka gawi. Kan kagak gara-gara sorang, gara-gara aku kena jar Nabi, urang tu repot. Rasulullah kan mau kaya itu. Rasulullah tu sidin repot sorangan. Nah, kalau sidin merepotakan diri sidin, sidin itu sudah biasa sidin. Lima alima, karena sudah diketahui. Lima alima min karahatihi, daripada Bencinya Rasulullah lidzalika bagi orang nang datang lawan sidin, tapi urang itu datang lawan Nabi badiri dan handaknya Nabi manyambut badiri jua. Maksud sahabat ni bagus. Sahabat datang badiri berarti menghormati Nabi. Tapi Nabinya kada hakun dihormati. Kalau-kalau maribotakan urang. Itu Nabi tah. Ada surang sajadi-jadinya urang nang kahandak sorang, apabila surang datang, urang badirian, nang kursi roda gin, sepak kursi rodanya dulu, tak, suruh badiri, badiri. Hormati dulu aku, ujar mongol banar tah. Urang nyata lumpuh kursi roda, ya disepak kursi rodanya, disuruhnya badiri. Badiri menghormati inya datang, wali kada, alim kada. Napa dihormati bima? Nabi Rasulullah aja kada hakun. Jadi siapa nang menghormati aku, siapa nang menghormati aku, bersedia maulah, maka hendaklah orang tu menyediakan tempat duduknya di dalam api neraka. Saking sariknya sidin. Artinya aku ni nang kaya ikam jua, kada usah dihormati nang balabih-labih. Kaya itu maksud Nabi, aku nang kaya ikam jua, sama aja, kada usah nang dihormati nang, wah, oh, tuh, surudup-surudup, basalaman, basurudup-surudup, no, no, batarikan. Ini mun kada baingusan. Ada nang baingusan jarang. Kaya itu Rasulullah. Rasulullah tu kada tapi katuju nang pina nang macam-macam tu, kada tapi katuju. Sidin tu kahandak, "Assalamualaikum, wahai Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." Pas sidin. Walaupun kada usah nang pina nang, hanya pina borek, ember, ember lah. Ember tahu lah. Kahandakan tu masyarakat jua Nabi, "Anu Nabi ai, kaya ini kam Nabi ai," sambil basalaman, cium, cium, "Apa habar pian Nabi? Datang di mana pian Nabi? Kaya apa pian?" Uma bungul banar jar Nabi nang ini. Tu ember ngarannya, Nabi, makanya Nabi tu paling koler batamu lawan manusia. Iya. Kabanyakan kisah. Duduk ini, "Assalamualaikum Rasulullah." "Salam. Kaya apa habar pian? Sudahkah pian makan? Kamarin hujan kah kada kah? Hari ini hari apa? Isuk kamarin hari apa?" Wah, jar Nabi ini. Ember nang datang ember. Makanya urang kada hakun. Urang tu, Nabi ini katuju nang to the point, to the point aja. "Assalamualaikum, salam Rasulullah, ulun ada ini, ini, habar ini, ini." Dah, itu aja maksud Nabi. Kalau senang, "Anu Nabi ai, anu Nabi ai, anu," wah, jar Nabi ini, ini nang ulah muyah tu leh. Mamuyaki, oh, urang. Rasulullah tu kada mau mamuyaki urang. Kada mau sidin maulah urang muyah. Muyah. Mun dimuyaki urang rancak, kada mau sidin maulah urang muyah. Muyah. Mun dimuyaki urang rancak. Mudah-mudahan Allah memberikan ridho. Hisam bin Sabit kada mau. Karena yaqumu lahu Hisam bin Sabit ini apabila ada Rasulullah badiri di sini, badiri, badiri. Ini Hisam bin Sabit. Kalau nang lain, usari Nabi, jar Nabi, jangan, apabila aku ada, jangan badirinya. Illa Hisam bin Sabit, ini kecuali Hisam bin Sabit, mun ada Nabi. Nabi nang lewat badiri dahulu, Hisam bin Sabit. Yaqumu lahu wala yatamallaqu. Dan sidin ini memiliki as-sabru, oleh kesabaran. Min ghairi dzalika, an dzalika, daripada demikian itu, wa yaqulu la yaliqu biman lahu min, ya, man, biman lahu dinun wa aqlun. Si Hisam bin Sabit ini urang muha kayu, tahu muha kayu lah? Tahu lah? Muha kayu. Ujar Nabi, mun ada aku kada usah, jangan ada nang badirinya, kada perlu menghormati balabih-labih, jar Nabi. Kecuali Hisam bin Sabit. Hisam bin Sabit ni kaya ini, kana yaqumu lahu, apabila Nabi berdiri, la yatamallaqu as-sabru, inya kadada memiliki kesabaran. An dzalika, daripada suruhan Nabi. Nabi menyuruh jangan ada nang badirinya, amun aku ada. Hisar bin Sabit ini pulang kadada bisi kasabaran untuk mentaati perintah Rasul ini. Inya jadi kada hakun mantaati perintah sunnah Rasul, inya ada alasan, ada baisi alasan. Alasan inya apa? Alasan si Hisan ni nah, ujarnya nang kaya ini. La taqumu lahu wa yaqulu la yaliqu biman lahu dinun wa aqlun, maka kada layak bagi urang nang baisi agama dan baisi akal, ayyaraka, malihat akan Rasulullah, malihat akan kamu, wahai Rasulullah, wa la yaqumu, tapi urangnya kada badiri untuk menghormati sampian, ujar Hisan. Inya ada alasan. Ujar si Hisan, alasannya, bagi orang nang marasa ada akal pikiran dan marasa baagam dan marasa bisi agama, apabila melihat pian, maka orang itu inya badiri untuk menghormati sampian. Ini alasan si, apabila melihat sampian, orang itu kada badiri, berarti akal orang tu kada normal, ujar si Hisan. Berarti kada normal urang itu akalnya dan kada baisi agama, sedangkan agama ini bawaan Rasulullah. Nah, ini alasan si Hisan. Si Hisan. Sedangkan Rasulullah kada katuju apabila ada aku jangan ada nang badirinya. Kecuali si Hisan, aku kada jar si Hisan. Wahai Rasulullah, aku kada. Aku badiri ini menghormati sampian, ulun badiri ini kada merepotkan diri ulun jua. Malahan ulun melihat pian ini wajib hormat karena agama dari pian dan akal kami ini, kami kawa bapikir dengan akal karena pian jua. Wajar aja kami, ini alasan urang nang badiri lawan Rasulullah, lawan Rasulullah pang. Lawan Rasulullah menghormati kan, menghormati Rasulullah. Rasulullah berdiri menghormati Rasulullah. Sama nang kaya urang, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Badiri pulang. Itu menghormati lawan Nabi. Maka itu kan tulisannya qiyam lil qiyam, pada waktu berdiri, berdiri kalau tuh. Nah, apabila berdiri berarti mengumpati alasan si Hisan bin Sabit tadi, menghormati Nabi. Menghormati Nabi. Sedangkan Nabi kada usah, kada perlu. Ujar Nabi kada perlu aku dihormati. Nah, itu tuh. Kada baakal ulun ini nah. Ulun ini rasa kada baakal amun melihat pian ada. Ulun melihat pian nih walaupun jauh. Rasa kada baakal ulun ni amun kada berdiri menghormati pian walaupun pian kada lewat di hadapan ulun. Nang kaya urang nang asyraqal. Malihat lah dua nabinya. Anggap nabinya di Madinah, seorang di sini, hormat jua. Ya Allah. Ujar Hisan, ujar Hisan, walaupun Nabi pian jauh, tapi ulun melihat, asal ulun melihat dua pian, ulun berdiri karena ulun menghormati pian itu bukan sekadar hormat, karena ulun merasa agama nang ulun ada ini dari pian agamanya, dan akal ulun ini pulang jadi kawan jalan karena pian nang malajar. Jadi ulun menghormati pian karena itu, bukan menghormati, bukannya menghormati pian itu karena ulun ini ada tujuan lawan pian, kada, sekadar itu aja. Bukannya mencari muka, kada. Jar anu, jar Hisan nih. Jar si Hisan. Nah, nang kaya itu jua urang Sekumpul. Sekumpul. Makanya di Sekumpul itu batulisan kola, bukan tempat ziarah. Tutup kola kah? Ditutup. Nah, tapi sebelum ditutup itu, dilajari sidin sudah tentang tata cara ziarah sir atau ziarah rahasia. Rahasia sidin itu, sidin itu kaya Nabi, indah mauyuhi urang. Indah mauyuhi, oh, ikam tuh mulai rumah ka Sekumpul uyuh kada? Berapa modal terbuang? Berapa duit terbuang? Berapa waktu terbuang? Berapa makan pun terbuang? sidin minta ilangi. Sama nang kaya Nabi ini tadi. Adalah sidin minta ilangi? Kada. Kasihan ikam, uyuh. Baik bagawi ja. Nah, itu nah. Maksudnya baik ikam gawi, gawian ikam, ikam gawi. Ikam ka tempat aku nih. Kasihan ikam. Aku di sini kada perlu jua ikam dah. Nah, tabanyak aku amal pada ikam teh. Ikam jadi mengirim Fatihah, terkadang ikam membacakan luput deh. Ikam jadi bacaan panjang, baca tahlil, napa doaku, kuasan aku di hadapan kuburanku, luput jua deh. Tarima aku pada ikam. Apa kabar? Sidin kada minta apa-apa. Lalu sidin apa? Ada Sulawesi bagi urang nang katuju ziarah wan muhibbin, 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 muhibbin. Muhibbin ingat tak? Mau jadi lamak tuh muhibbin ingat tak? Artinya urang nang katuju muhibbin ini kan urang nang dicintai. Nah. Sedangkan Allah Ta'ala dan Nabi sudah berfirman, ujar Nabi apa? Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu beserta nang dicintai, nang dicintainya. Andaknya cinta di mana? Dalam hati. Dan Allah memandang urang, memandang seseorang itu di hati. Apa isi hatinya itu nah. Itu nang diitihi Tuhan nang kaya ikam, pikiran handak guring aja. Tuhan melihat ai, ini guring aja Tuhan. Tahu Tuhan. Itu pang dalam hati ikam. Jadi sidin melajari ikam uyuh kada, kalau duit kah kada. Alasan aku muhibbin, cinta urang muhibbin itu di hati. Al mar'u ma'a man ahabba, urang cinta itu beserta nang dicintainya. Andaknya di mana? Di hati. Dan Allah pun memandang urang itu, memandang seseorang nang dipandang Tuhan, fi qulubi, fi qulubikum, hati ikam dipandang Tuhan. Jadi Tuhan tahu, oh, ikam ni cinta lawan si anu, isi hati ikam. Mun ikam dasar kada cinta, biar di hadapan kuburannya, napa kabar? Mun diitihi mata, oh, urang ni muhibbin, saban minggu, belum tantu. Muhibbin tu di sini andaknya nah, bukan di gawi. Bahas Nabi, al mar'u ma'a man ahabba. Cinta itu andaknya di mana? Di hati. Lalu sidin memberi solusi. Elak, siapa handak jua menjadi aku ziarah sir. Ziarah sir tu ya ini nah, pakai hati. Ini ada anak lagi ka Sekumpul, nyo ka Sekumpul apa garang ini batakun. Anak lagi kan ka Sekumpul kami. Gitu ikam apa yang kada ada di Sekumpul luas aja, di ujung mana kah situ? Ikam di dalam kuburnya itu apa jua garang batakun. Kenapa Sekumpul ya? Lalu sidin bari solusi, nah, jadi kaya ini ja ikam, ikam kada uyuh, duit kada kaluar, pelajari ziarah sir. Karena nang dipandang Tuhan itu bukan ikam karena ikam tulak ka Sekumpul tu kada, nang dipandang tu nang di sini, nang di belakang sini, nang dipandang Tuhan, biar ikam kada di Sekumpul, mun pacangan guring aja. Apa jauhnya, duit habis guring Sekumpul nang. Jauh-jauh aja jadinya. Lalu sidin maajari ziarah sir. Solusinya tah bagi urang nang muhibbin, ya kah? Jadi sidin nah ambil kertas, gores. Nah, gores sedikit, nah, ada garis, seolah-olah garis ni kubah Sekumpul. Seolah-olah garis ni kubah Sekumpul. Nah, kubah kelak. Baca lagi Yasin, nah, ila hadrati anu ini, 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 ini. Al-Fatihah. Jadi garis ini seolah kuburan Sekumpul. Kan kita sudah melajari di rumah aja nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nah batakun dulu. Bujur kada bacaan jawab lah. Ini anak pakai karas tadi. Banyak garang amalnya, mata banyak sidin. Suruh membaca dalail kada, daun burdah kada. Ayo. Urang gawe burdah tiap malam, sorang mana? Aduh, hai, ya am. Kapintar, kapintar sorang, tapi kalau sidin kada batakun. Kan sidin ada, ya sudah nih di sini. Ikam kada keluar duit, ikam kada uyuh. uyuh, ya kah? Kada garing ikam, kada uyuh. Ikam nang kada aku, seharinya hujan garing ikam, kada kawa lagi sembahyang wajib, berdosa aku saja. Ya lah? Siapa dosa? Gara-gara ikam kada aku ga. Nah, pas bulan puasa, gara-gara ikam bulan puasa Ramadan belang kada aku pacah itu, gara-gara aku. Ya kah? Lalu sudah melajari, nah, jelasin, ambil kertas atau ambil korek api atau ambil pulpen. Nah, ini pulpen, anggap pulpen ini kuburan kubah Sekumpul, nah, kubur Sekumpul, nah, handap di hadapan, handap sejadah, nah, di muka, nah, seolah-olah ini kuburan Sekumpul. Itu kayak so bahadap, nah, bahadap pulpen bandak ini, nah. Apa harus so baca, baca situ. Handak bagajang. Khatam pas itu nya baca. Mun baca nang pas kumpul mambaca ya lima kali jua raya. Jauh-jauh tun. Uji tulak ka kumpul, nah dibaca tahlil lima, Yasin kada, Yasin pang ya kada. Jauh-jauh datang bah, berapa duit terbuang. Sidin melajari kada usah jiat, kada usah diilangi aku. Kada usah gin sidin. Tabanyak aku amal pada ikam. Jangan tabanyak ikam pada aku, ilangi haja sidin. Ya kan? Ini mau yakin, nang datang mau ya, mau yakin. Nah, lalu sidin melajari ziarah sir, itu solusinya. Artinya apa? Nya ada kutub, ada seorang mursyid atau kutub. Walaupun si kutub ini atau si mursyid ini mati, sudah meninggal. Walaupun si mursyid ini sudah meninggal, inya tetap kawa mencari murid dan membimbing si murid walaupun si mursyid ini tadi di alam barzakh. Muridnya di alam dunia, kawa aja membimbing. Nah, urang malajari itu maksudnya apa? Sidin mambari solusi tadi tu, paham lah? Artinya ikam namun sejodoh lawan aku, jadi muridku, ngerti lah? Ngerti kada? Nah, urang tu mambari isyarat, mambari isyarat, tapi di balik isyarat itu ada makna. Ini kada menonton sekadar tonton, banganga, guring. Nonton YouTube banganga, teguring, itu jar sidin jar, mana menulis gambar, menggaris, itu aja bulik ke rumah. Digaris sidin kaya itu, kaya ini, kaya ini. Dah, banganga, tahu bapajam. Kaya napa, nah, kaya napa bekas baamal pada malam. Itu kalau tak. Nah, urang tu kenapa jadi itu sidin? Sidin itu dua. Pertama, ikam jangan uyuh. Nang kadua, sidin dah merepotakan, oh. Lagi hidup aja dah merepotakan, mati pun kaya itu jua. Mun seorang dasar katuju merepotakan urang, lagi hanyar, lagi hidup aja, urang kada badiri, mun seorang ada sarik. Saya pakai urang bungul banar buhannya ni jar. Kada nang badirinya udah ada urang alim. Alim di mana? Alim baminta. Kenapa sih? Nah, berarti kita ini aja. Ini baca nah. Anu, dan doa Indonesia di luar dan tak ada dan dia jadi Allah Taala dan dia baca. لا إله إلا الله، اللهم بسم الله الرحمن الرحيم.